Dwi wedi bod efo diddordeb mawr yn hanes ers sawl blwyddyn. Yn hoff oes hanesyddol ydy'r ugeinfed ganrif, yn enwedig chwaraeon ac gwleidyddiaeth, ac mae gwleidyddiaeth yn chwarae rhan mawr yn yr unedau hanes drwy'r 2 flynedd, yn enwedig y cyrsiau yr Almaen rhwng 1919 ac 1945. Ar y cyfan, nes i fwynhau y cwrs Tygau yn Arw, ac mae'r cwrs Tygau wedi helpu gyda sawl elfen o'r cwrs Lefel A, yn enwedig y cwrs America rhwng 1910 a 1929, lle mae'n ffocysu ar sawl elfennau byddwch yn astudio yn y chweched, sef yr economi, trosedd, gwleidyddiaeth ac yn y blaen. O ran be dwi wedi mwynhau ar gyfer y cwrs, mae dadansoddi ffynonellau wedi bod yn rhywbeth dwi wedi mwynhau ac wedi datblygu dros y 2 flynedd. Yn enwedig y gwaith cwrs ar y rhyfel byd gyntaf wrth ffocysu ar carfudogion, lle ond ni'n dadansoddi amrywiaeth o ffynonellau mynd o telegramau, papurau newydd, lluniau ac yn y blaen. Mae trafodaethau dosbarth hefyd wedi bod yn elfen dwi wedi mwynhau yn Arw ar y cwrs. Mae'n gyfle i dadlau'ch barn yn erbyn rhywun arall sydd yn berthnasol iawn yn y marn i ar gyfer hanes ar y cyfan. O ran y sgiliau dwi wedi datblygu, sgiliau ymchwilio a dadansoddi fel dwi wedi dweud yn barod. Mae sgiliau ymchwil wedi gwella lot mewn sawl ffordd. Dwi'n mwy hyderus yn dadansoddi ffynonellau drwy gwneud yr ymchwil annibynnol. Mae'n bwysig y bod chi'n ymchwilio'n annibynnol ar gyfer gwahanol technegau, oherwydd fel yna da chi'n mynd i fod yn llwyddo yn dda iawn yn y cwrs. Mae rheoli amser yn rhywbeth dwi hefyd wedi gwella lot ers Tygau, a mae'n hanfodol eich bod yn rheoli'ch amser yn dda yn y cwrs yma, oherwydd eich byddwch efo traethodau hir iawn ac byddwch angen bod eich llym gyda'ch amser gyda bob un dehongliad byddwch yn astudio. O ran tripiau y cyfleoedd, gafon ni drip yn Blwyddyn Deuddag i Brifysgol Bangor i fynd i gynhadledd yn ffocysu ar geithwasiaeth ynglyn â'r gymuned o mewnfudwyr o Affrica ac y Caribbean, ac mae hynna yn berthnasol i beth sydd yn newyddion heddiw o Black Lives Matter ac yn y blaen. Mae'r trip i Lundain gafon ni'n Blwyddyn Deg hefyd wedi bod o fudd ar gyfer y cwrs Lefel A, oherwydd aethon ni i stafelloedd Rhyfel Churchill, lle mae wedi helpu mewn rhai elfennau ar gyfer y cwrs Lefel A. Ar y cyfan, dwi wedi mwynhau'r cwrs yn Arw, ei fod yn lot o waith ac weithiau yn bwysau i gymryd. Mae wedi bod yn gwrs fuddiol ac mi fydd yn helpu fi ar gyfer y gyrfa rwyf eisiau mynd ymlaen gyda. Ac os ydych gyda diddordeb Arw mewn sawl oes hanesyddol neu unrhyw bwnc sydd yn ymwneud â hanes, dwi'n awgrymu chi ddewis y pwnc yma. Diolch yn fawr iawn.